Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi seluruh orang tua kita, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para pejabat pemerintah, terkhusus kepada Bapak Kapolsek Tumpanua. Beliau pernah bertugas di kampung saya, alhamdulillah bisa bersilaturahmi pada malam hari ini. Kalau ndak salah yang kedua kalinya di sini, insya Allah. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan dan mudah-mudahan bukan hanya menjadi Kapolsek, tapi insya Allah bisa mendapatkan amanah yang lebih. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bu Sekretaris Camat, Ibu Lurah, Bapak Haji Rumang selaku Ketua Pembangunan Masjid Jamiatul Khairiyah, ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan. Mohon maaf Bapak Ibu sekalian, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Bapak Direktur Rumah Sakit, ya, insya Allah. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napasipulungngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae, siddimi akkatta maraja, iyanaritu mario marennuki nasaba engkana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nautusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iya tanaewe. Nasaba Nabitta memang Rasulullah itu adalah rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan juga rahmatan lil muslimin, tidak juga terbatas pada rahmatan lil mukminin, tapi Rasulullah adalah rahmatan lil alamin. Iyana makkokkoe, Pak Bu e, mammulani mega aga-aga napermasalahkan tauwe karena tidak banyak belajar kepada sejarahnya Rasulullah. Bahkan yang melarang maulid dari tahun ke tahun, justru saya melihat semakin jauh dari akhlaknya Rasulullah. Saya sempat menangis melihat satu postingan ketika dia memvonis gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar masuk neraka. Dia tulis bahwa 100% masuk neraka karena gurutta mencium kening Paus Paulus. Saya mengatakan itu masih sangat kecil dibanding bagaimana Rasulullah memperlakukan orang non-muslim. Ketika dia datang ke pasar setiap pagi menyuapi orang non-muslim, orang Yahudi yang buta di pasar, tapi setiap Nabi suapi, selalu dicaci Rasulullah, Diberitahukan kepada Rasulullah bahwa jangan dekati Muhammad, dia itu adalah penyihir, dia itu adalah orang yang sangat berbahaya. Tapi yang menyuapinya itu adalah Rasulullah. Bahkan sekali-kali Nabitta mengunyah makanan sampai lembut dan halus, kemudian dia suapi orang Yahudi itu. Tapi setiap waktu dia suapi, Nabi pun selalu dicaci. Dan itulah yang dilakukan oleh Rasulullah. Itu akhlak na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai? Karena Nabi bukan rahmatan lil muttaqin, tapi dia adalah rahmatan lil alamin. Makkadaka, bikene iyaro tauwe ro makkibua status makkuaro, tuo wettunna Nabitta masih hidup, pasti makkada to Nabitta tama ranaka, karena dia memberi makan kepada Yahudi, orang yang selalu mencaci Rasulullah, tapi Nabi selalu bersabar dan Nabi selalu memperlakukan dengan baik. Iyanaro akhlakna Nabitta melo yala. Engka dua tellu ampe kedo malebbina Nabitta, akkatenniangeng massa pole ri salompe madecenna Nabitta, mau dijadikan sebagai pegangan berdasarkan tema yang diangkat panitia. Nomoro siddi, iyaro Nabitta sitongenna, iyako meloi lairanna-ranna makkada sininna nabie nautusu'e Puang Allah Ta'ala, ka isseng maneng moji esso jajiangenna. Iyako ibukka itu ko HP we, irissa sataung ajajiangenna Nabi Musa, irissa sataung siaga najaji Nabi Ibrahim. Tapi magi na Nabitta ma laiparingati kelahiranna. Jadi ero tau panritae purai napasipulung sininna nabie sibawa suroe, napasipulung maneng ero 24 nabi dan rasul, dan Rasulullah 25, nappa napasipulung makkada kega nabi kaminang maega decenna nasabbara. Napasipulunni Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, ale malebbina Nabitta. Iyanaro yaseng ulul azmi. Iya. Di tapalamo senna ero di Nabi Nuh. Magi Nabi Nuh natama ulul azmi, sabbara ladde. Sabbara ladde. Ina iya ko maddakwai Nabi Nuh, ega paje bicaranna umma'na. Ega, ega. Ciddi podangi 10 rewa. Pangka to metto tau dakwai makkuatu. Metta lo masigi naseko mojolo. Mulle wakkai suruga. Makega jaji umma'na Nabi Nuh, tapi sabbara. Bahkan membangka sabbara. Sehingga iyanaro asabbarakengnge, Pak, Bu, de memettona magampang. Iya makkokkoe makuranni tau mulle pertahankan yasengnge asabbarakeng. Nanana'ta makkokkoe wita dena naulle sabbara, tappa melo bawa berhasil, apa sinetron mani toli naita. 2 jammi manonton tappa mancaji tau sogi. Itu, iyanaro instan. Makkasolangi. Dena gaga anak-anak, iya ko ujiangngi dena gaga melo, makkeda mariawa nilainna tappa melo bammi selesai. Tappa melo mancaji punggawa. Dena melo berproses. Dena namelo makkeda majjama-jama jolo ko te. Okko masigie dena melo makkeda ta mancaji panitia, massarri-sarri jolo de, tappa memang mancaji punggawa. Iya, iya namaega masola makkokkoe. Iya tona namaega tappa melo ba mancaji punggawa, dena macca. Nasaba macawe mi okko punggawae, itappa melo mancaji punggawa. Iya tona makkasolang. Iya. Kemudian, laipasipulungi onna nabiewe ina dua nabi. Apa iyaro sesae makanja tongeng sa sabbara, makanja maega lecenna. Tapi malampei umuru'na. Jadi sappai kega nabi maponco umuru'na, namaega decenna, makurang salanna. Engka dua, Nabi Muhammad sibawa Nabi Isa. Nabi Isa iparingati kelahiranna nasaba de metto paje namate. Pa Nabi Isa ka yakkami lokko langit kedua. Ipasibawa Nabi Yahya. Iyanaro Nabi Yahya siumuru memettoi. Apa iya Nabi Yahya anakna Nabi Zakaria. Na Nabi Zakaria piarai Maryam. Na Maryam indokna Nabi Isa. Iya. Jadi iya dua nabi okki langit kedua monro, tapi makaleleang. Apa Nabi Isa jaji de gambokna. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indokna, naimmana. Itu. Makaleleang. Itu. Iyana dua nabi laiperingati kelahiranna. Tapi dena pada, iyanatu nengka makkeda iyaro Natal e sibawa Maulid e pada-pada, dena pada. Iyako Maulid degaga sempajanna, iyako Natal massempajang. Iya Maulid e degaga, aga pigau ko to mammaulu. Degaga hukumna iya, Pak, degaga. Makkeda kamaki bid'ah, degaga. Takdir mi yasengnge Maulid. Apa iyako makkedaki maulid wettu jajinna, iyako makkedaki maulud yang lahir. Jadi mammauluki kata mammauliki. Ha? Iyako maulud, nabitta iparingati. Nasaba engkai pole nabitta, bettuanna ipancajiwi. Iyako maulid, wettu jajinna. 12 Rabiul Awal. Aganna iperingati nabitta jajiangenna, tania mateangenna. Apa iyaro nabitta pada-padai na esso namateangengnge sibawa najajiangengnge. Esso sinitto. Tapi arabamani nilemme. Duampenni monro jasadna nabitta. Karena membicarakan tentang penggantinya. Jadi, iyako engka tau mate, nengka jabatanna, leggai jolo jabatangnge, nappa dikremasi. Magai nasaba amanah yang dia bawa itu harus ada penggantinya. Nasaba tanggungang, engka tau engka inrenna, aja jo dilemme, engka pettanggungi. Na iya te makkokkoe maka gala minre di bank. 3 miliar, de apa aga mulle wajarengngi. Iya, tapi de to gaga ko masigi edi. De to pangusaha ko magala minre di bank. Ha? Iya. Aja temagala minre bela. Apa engka patut tanggung inappa wedding ilemme. Nasaba magai, iyako engka inrenna tekko sori monri, mappasilolongeng. Iyanatu nakkeda engka inretta atau engka pappinretta, tette'ki tattahang. Aja lalo takkeda, alena mo minreng, matupi wappasilolongeng, mappasilolongeng tongengngi. Makanya ko engka gaga tappinrengeng, tettokeng memeng iyati. Makkeda, "E Puang, iya pekko de nulle wajai umate uhallalakeng." Iyako mateki, leppe'ni. Iya poko makkeda de, iyako pessori monri to mappasilolongeng, tette'ki matengnga tama suruga. Apa tatajeng. Tapahani? Mega tu to salah paham, nasab nalena mo minreng. Ternyata iya, alena makkamaja, cocok ni. Alena memang makkamaja, tapi pada-pada ko de mutama jolo. Apa deni patama tai suruga, narekko de naselesai masalahna. Iyako selesaini masalahna, nappai ko engka sangkutanna, iyanatu nengka tau didi pala kepakaroma mi nassillikeng isi, gara-gara engka dagi tassille ko isinna, isinna na, nalalo ko dara'na ta, naleppa seppi didi pala pakaromana tauwe, nassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga. Magapai di cappa lokana ta iya bawang? Lasse rambutai coba bawang. Deto. Iya. Tapi engka tapina. Meloka malengi amalan, tania tau sogi ya. Engka tau naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, tauwe mallaleng lao padang mahsyar, naijempu'na. Laibawa lokko onrong kaminang matanrewe. Dena nitimbang. Deni ti lokko timbangangnge. Nappai mallaleng lokko padang mahsyar nijempu. Jaji nappai te antari lao mallaleng, pada makkeda to lao pasae ro mallaleng. Apa iya tu Padang Mahsyar, Pak, iya ko to mallaleng lao Banreng, 3000 tau yallalengi nappai dapi cappa'na. Iya ko to mallaleng lao monri, 5000 tau yallalengi nappai dapi cappa'na barisangnge monri. Nappai sipulung te mallaleng, naijempu'na alena. Engka tau makkoro, niga? Nakkedai Nabitta, tau massidekkae, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Meloki ga? Lao pagguruki carana, magampang. Laoki okko pesantrengnge, laoki okko panti asuhangnge, laoki okko sappaki, pada-pada masigi Jamiatul Khairiyah engka pakkapalana. Laoki okko masigi Jamiatul Khairiyah, tanaiwi pembinana, makkeda engka ga anana okko kasiasi tidak mampu. Yako makkedai engka, makkeda aja mupasiruntukka, aja tona mupodangnga asenna. Tapi aja to mupodangngi ero nanae, iyappa wajarengngi di sikolana gangka selesai. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Aja natissengngi makkeda niga, rahasiakan. Be aja natakkeda, "Oh, yanu asenna." De, de nawedding rissa asenna, de to nawedding ita taunna. Jadi, iyako siruntukki matu iyaro nanae, de tissengngi makkeda iya biasa passikola iye. De to nissengngi makkeda alena pura wajarengnga sikolaku, sehingga tidak ada ikatan. Tau makketu naseng Nabitta, nappai mallaleng okko Padang Mahsyar, naijempu okko malaikae, dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tau sogi, Pak. Yang penting melo. Yopo cale e sesa, napasipulungi tauwe nappa naleng ampello. Tak 20 sebbu, 50 sebbu, nappa mappoto i syuting. Ai paressa iya tu. De naijempu. Ai yaggappo ammo pamatu itu. Ya, tapi de to gaga di. Ya. Amang. Iya. Saya kasih amalannya ya. Jadi itu amal rahasia. Jadi massidekkaki de nirisseng. Iya. Supaya de nirisseng makkeda niga je ronana usidekka de nirisseng. Iya ronana de tu nissengi makkeda niga passikolaka. Nah, itu makanja ladde. Iya ko de tulle iyaro, iya ko engka tau millau sumbangeng, yawana cedde. Ko engka tau millau sumbangeng, talengi goncing onro adita. Yawana iyaro. Kai rissa millau e to, yalengi goncing onro adi e. Supaya ko malai di, de ni rissa makkeda siaga nala. Maraji to? Ai, maraji me. Metta memangi nappattama suruga ko makko itu. Iya. Iya. Ka iyaro jalur khusus maneng iyaro, Pak. De na magampang, de. Tapi iyanaro laleng, de na metta mattajeng. Kega je takkattai? Lino ga manyameng atau sori monri? Ke sori monri ka? Sori monri. Lino, i monri pi. Talenni gare goncing onro adita. Akkeda jolo-jolo. Iya, te gare. Gitu. Nasaba iya ko alena malangi alena, dena nirisseng makkeda siaga assidekkang. Na makkedai Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsinna, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, kiro. Yo poi di, layakkatenni di, kedalai, pagilla-gillau siapa aja. Iya, angka situ baja. Makkoi. Biasa ka makkutana-tana ko tau panrita, tau panrita pahakikie. Makkadaka, kega je ro amalan ibadah manessa lettu? Makkadai gurutta tellu, manessa lettu tellu. Nomoro siddi salawa, manessa lettu apa nabitta tarimai. Nomoro dua istighfar, manessa lettu nasaba Puang Allah Ta'ala. Nomoro tellu passidekka. Iyaro duae iyaki memang mokka. Tapi iya passidekkae makkadaka nengka yanna. Makkeda nengka tau massidekka na riya de ditarima. Atau yasengnge riya puji riale. Atau massidekkai nappa mannoko. Makkeda tu makkeda tau toli mejjele. Dia menana mangingi. Jadi sedekah yang diikuti ucapan yang tidak baik itu sama dengan tanah yang melengket di batu kemudian nakenna wae bosi. De gaga. Mangka mo cedde dara tak de nasiseng, cappu siseng. Tapi setelah saya mengkaji di tasawuf, engka paddoangenna Nabitta, Pak Bu. Itu yang kadang membuat saya terharu. Engka paddoangenna Nabitta. Dua nillau. Eh, Puang, iyako massidekkai ummakku, aja na tau massidekkai millau dong. Tau mattarimai passidekka. Nabali i Nabitta. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau dong. Tau mattarimai isuro millau dong. Magai? Nasaba iyako puji riale, riyai tau massidekkai. Degaga tau mattarima passidekka riya, engkaga? Engkaga tau puji riale ko mattarima passidekka? Degaga to? Iyako millau doangngi tau ikhlas e, tau mario e, itarimai passidekkana tau riya e gara-gara doanya. Yang kedua, engka mopa pangillauanna Nabitta. Eh, Puang, iyako iyaro passidekkana pe degaga appalanna, wedding nalolongeng karena keadaannya, maka saya minta kepadamu, ya Allah, berikan balasan kebaikan kepada orang yang menggembirakan umatku. Coba kan, alengngi deceng tau porior, nakongka tau nassabari alena namario ummakku. Engkaga tau yaleng passidekka de namario? Engkaga? Mario maneng, nasaba yalengngi passidekka, jaji namo puji riale, namo riya, ko yalengngi passidekka te, namario. Tanniami appalang passidekka talolongeng, tapi appalang poriorennui ummakna Nabitta. Itu doanya Rasulullah. Jaji aja tamasekke, aja takkeda, "Ai, de to gajero na riya, aja lah, abbere moi." Iya tu ampai mattappu, iya tu ulama kita dulu tidak pernah protes itu. Tanpa nama 10.000, karena Allah 50.000, haji anu 100.000, passanni. Dena marigaga, makana puji riale, namo puji riale, ko mario i tau mattarimae, tatta tilolongeng appalang. Tanniami appalang passidekkana nalolongeng, tapi appalanna pariorennui ummakna Nabitta. Tu barakka'na Nabitta luar biasa itu. Kemudian, aga pi paddoangenna Nabitta? Ada, "Eh, Puang. Eh, Puang, iyaro ummakku nasaba maponco umuru'na. Tapalleppi-leppireng amala madecenna. Kemudian iyako makkibbuai dosa ciddi natoki. Iya topa toki, Puang, ko de natoba. Tapi iyako tobai, Puang, tasellewi deceng mancaji 10." Tegere. Iya nakapa napake pajaba'e na korupsi. Jadi, iya nakapa napake pajaba'e na korupsi. Pak, makkeda ko makkibbuai deceng, palleppi-leppirengnga. Iya ko makkibbuai tassala ciddina. Iya topa toki, Puang, narekko de natoba. Iya ko tobai pancaji decengngi. Tegere. Iyanatu iya ampai ko engka tau cedde-cedde makkeda naraka, cedde-cedde tama ranaka, cedde-cedde makkedaka tau malasa tu iya. Nabitta makko mani batena meppa tamai suruga maneng ka mana tuli tama ranaka. Iya, mega tau makkokko haddese'na Nabitta napake patamai ranaka umma'na Nabitta. Haddese'na Nabitta nabaca. Jaji haddese'na Nabitta napau. Tapi ero haddese'e napake untuk patamai umma'na Nabitta ranaka. Itu kira. Iyanaro maega makkoto tahlilan masuk neraka. Padahal Nabitta makkeda, iyako nabaca te la ilaha illallah, iyanaro pakabarui teppe'e. 100 tau tai kapere, nabacai la ilaha illallah, mancaji sellengngi. Masa selleng bacai la ilaha illallah, tama ranaka? To malasa tu iya. Iya. Ya, maderri ka tu mabbaca Yasin ite wenni Juma nasalahka tu. Naseng bid'ah, masuk neraka. Manakka iya tau mangaji tama ranaka? Na iyaro Korang ku ibaca de napatama ranaka, banyak naka tau mangaji tama ranaka. Malasa tu iye. Magi wakkana malasa? Nasaba iyaro alena napatamai te ranaka gara-gara mangaji. Nanggai te ko mangaji makkeda, manengka ji khusus ka wenni Juma mabbaca Yasin? Baca siangngi wenni-wenni. Iya ko de ni khusus ka mega tau de nangaji. Na de to nawaji. Makkedaki idi, iya ku ipannennungengngi na deceng. Aga parentana, dasar parentana mangaji? Sunnah, tania waji. Jaji kapan pun, iya mi ko kui WC we aja na tangaji. Nappai maddang, "A'udzubillahi minasyaitonir," aja na tangaji. Kala manna mo ko maringerrangi, de na marigaga Pak Puang Allah Ta'ala maringi paringerrang. Tapi iya ko meki mangaji aja na. Tapi selain itu, silakan baca Al-Quran. Na syafaatna Korangnge, Pak Bu, de na pada syafaat lain. Nabitta okkopi naraka nalai umma'na matu napassui. Mallau lisu Nabitta tama ranaka, gettengngi umma'na massu natillau suruga. Tapi iya Korangnge syafaatna nalawaki supaya de to tama ranaka. Nalawaki na de nicallaki laleng kuburu. Makanya Suratul Mulk, Tabaraka, tapala laloi supaya de nakennaki pacalla kuburu. Iya ko ciaki hancuru watakkaleta, utuh jasad, baca surat Taha sebelum subuh. Iya. Tisemmo Taha to? Tisemmo, Bu? Tabaca iyaro. Tania surah YouTube. Pak, iya makkokkoe taddenni, tania na Taha nabaca YouTube. Iya, mega toni tau makkokkoe, Pak, dena nangaji. Iya. Kemudian, ini seperti saya sampaikan ini. Jadi, iyaro Nabitta, Pak, Bu, namaladde, nagangkulleangeng, sarekkuammi nato salama. Tapi memang cidi ibadah, sempajang, aja lalo tasalai. Saya kemarin sempat ditanya, "Pak Ustaz, mareppai je." Ka aga memang reppaiwi, asa to massappa dalle. Da ku tau sala-salanna hi. Manengka dalle musappa, nappa muallupai tau malekkoi dalle. Alasanna massappa dalle, tapi nallupaiwi yang memberi rezeki. Tire. Alasanna ka de nassempajang nasaba sibui sappa dalle. Pikku yaseng, na Puang Allah Ta'ala mappunnai dalle alena matoroi. Masa di muallupai Puang Allah Ta'ala nappa gara-gara dalle musappa? Mestinna sibalikangngi, muallupai massappa dalle gara-gara massempajang. Manengka sibalikang, nallupai massempajangnge gara-gara reppa. Gitu kere. Coba kere. Jaji aja lalo, Pak, Bu. Pada rekeng laona, napinrangengngi te oto, otona tau rusu tallupai taunna. Makkoro di, mega tongetto tu tau makkoro. Bainena mannasuangengngi. Nanreni nasu-nasunna, nallupai bainena. Mega tau makkoro di. Iya, bainena makkibuarengngi wae pella, bainena makkibuarengngi sarapa, bainena sessakengngi wajujunna, tapi nallupai bainena. De to gaga koe. Tau madoraka mana iya tu. Ya ko engka lakkai makkuaro, Bu, bacangi surah Yasin. Namasija makkappo. Iya. Iya. De'ga cau rajingi jamanna makkunrai itu. Iyatu ya upa-upa tellu makkunrai parakai laloi. Nomoro siddi indo'mu, nasaba de'gaga pintu langi tattutu ko alena mangillau, tabbukka maneng. Yang kedua istrimu. Kenapa? Karena tiga kali lebih cepat doanya dibanding doamu. Yang ketiga anak perempuanmu, karena kau tidak disentuh api neraka ketika dia menjadi ahli ibadah. Tellu makkunrai. Indo'mu bukkai pintunna langi. De'gaga. Wallie lagi millau doang maderri lai tahang. Tapi iya ko indo'e, de'gaga. Semua pintu langit terbuka. Istri lebih cepat permohonannya diijabah. Kemudian anak menjadi perisai dari azab kubur, menjadi perisai dari api neraka. narekko passempajang, tapi anak makkunrai. Iyami ko degaga anakta makkunrai, sabbaraki. Niga suro de takkibuai maega. Kada cia jaji, akkibuai 12. Tette engka makkunrai. Ya. Makanya anak perempuan itu menjadi syafaat. Iya. Jadi syafaat. Tajagai ya, baineta. Nasaba magai, orang yang sangat cinta kepada istrinya itu tanda orang yang beriman. Depa nasukku teppe'na teko de namakanja pappujinna lokko bainena. Iya nangka tau tuli panrasa-rasai bainena ai. Marejji tu naurusu dalle'na. Iya. Tapi engka metto je tu makkunrai mappanrasa-rasa tongeng katano. Engka to tu maka cigap. Iya. Tapi de to gaga ko Siwa, de gaga, de gaga. Makanja maneng makkunrai do ko Siwa makanja. Sabbara ko matinroi. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta tu makko mani batena makkai darajatna makkunrai. Apa iyaro wettunna Nabitta ina de meto gangkana makkunrai, de gaga. Engka lalo nangka na pertemuan punggawana Yahudie, ciddimi nabahas. Makkeda iya makkunrai tau gaje atau barang. Iyamiro? Tau gaje atau barang. Idi naselleka. Jadi iyaro makkunrai, makkeda makkunrai, iya makkunrai, tau gaje atau barang. Ternyata kesimpulannya tetap dia mengatakan adalah orang. Tapi iyaro makkunrai de gangkana. Lai pasisele barangnge, nakka majareng inreng. Iya ko engka bainena, nangka inrenna, napodakka dalai baineku siuleng naleppa inrekku. Onro de nagaga angkana makkunrai. Engkai Nabitta pole, ina makko mani batena makkai darajatna makkunrai. Degaga warisi yalengngi makkunrai biasa, yalengngi siddi dua ko aroane. Aja tapparote siddi makkunrai. Makkeda de nadele ciddimi yalengngi, dua tawana aroane. De lalo aga biasa tawata. Nala deceng nangka Nabitta, tapi nakkalangi tomi Nabitta. Makkeda iya aroane dua tawana, iya makkunrai ciddi. Jadi iya makkunrai ko mallakkaiwi, telluni tawana. Paddua tawana lakkainna, ciddi tawana alena. Iya aroane ko mabbaine tellu to tawana, paddua tawana alena, ciddi tawana bainena. Itu sudah adil. Iya. Pada-pada tellu, iya miko dobolo i bainena, mega tawana. Tapi disuruhki mabbaine, ya. Wah, teppa bicara tu bapak-bapak itu. Padahal namu iyaro ciddi de tu nulle pattuju. Nah, makanya upasengi wanita ini sudah diangkat derajatnya. Bahkan makkeda Nabitta, iya iko makkunrai ko melo ko tama suruga, eppamo mujagai, pakanjaki, sempajang, puasa, syahwat, dengan ridhonya suamimu. Idi mani pitte kega pintunna suruga meto lattama. Tabbukka maneng. Tania roane iya he, makkunraimi. De, ridho suami, kemudian syahwat, kemudian puasa, kemudian sholat. Iya kongka janda koe tellu mani. Iya, paling lakkainna tu. Tidak usah mengejar lagi ridho suami, katellu mani. Menjaga syahwat, sholat dengan puasa. Weh, iya idi aroane we, masessa mopa. Ah, iyanatu ampai makkunrai ko de nassempajang, na de nipangajari okko lakkai, na de nengka napparingerrang lakkai, na tette icalla lakkai. Iyo poko puramui mapparingerrang, na de namelo mainga makkunrai, alena matu ganrusu. Iya. Jaji pakanjaki, Bu, loki masigi massempajang. Engka memang moje tu haddesa makkeda, iyaro makkunrai makanja iko kui bolana massempajang, iya ko kui bolana makanja iko kui laleng kamara'na, iya ko kui laleng kamara'na massempajang, magai amangngi. Nasaba iya riolo ciddimi masigi, Yahudi ralla, nasappa tau tamae selleng melo mpunoi. Nabitta lagi sipanrasa-rasa, sahabat e lagi maladde ini tau biasa wettunna depa naselleng, sellengi mammewa toi. Yewai, jadi makkunraie na mancaji korban. Mitaui Nabitta, ko laowi makkunraie masigi e, sehingga makkeda ko makkunraie, okkono bolamu massempajang. Iya ko ko bolamu, okko ki laleng kamaramu. Tapi makkeda Nabitta, iya ko meloi makkunraimmu lao masigi e, aja muattiangi. Engka cappa'na haddese e. Makkeda aja nano ko masigi e, okko na bolae, iya pe ko laoki umrah aja na talao Masjidil Haram massempajang, okko ni hotel e. Magi nengka haddese makkeda saf yang paling bagus bagi wanita adalah yang di belakang. Narekko de nalao masigi makkunrai. Dan kenapa wanita dilarang ke masjid? Karena aja nalao masigi, nappa lao pasae, nappa lao kantoro e, nappa dia masalah. Iya. Laoki mabbere jama, Bu, ah? Iya, maega tu appalanna pabbere jama. Ajjenneki okko bolata, nappa malala lao masigi. Weh, tanre pa tu appalanna. Pada ko tollo umrah kacicang. Engka topa bola yakkibuarengngi okko suruga, 60-na kamara'na naseng Nabitta, tassiddie kamara silong pakkita, siddi attumpukeng pakkita. Iya. Maka nyameng, aja nakko pamasigi to majjenne, okkoi bolata majjenne. Iya ko okkoi bolata na WC mi aja to ko WC we, saba assamo tapi makerro. Bisa liwenna WC we tonroi majjenne. Iya ko majjenne ki khusyuk memang. Tapakanjaki ko to majjenne, mabbismillaki, pakanjaki paringeratta supaya makanjai kehusyuatta massempajang. Iya na de ta khusyuk majjenne, de to tulle khusyuk e massempajang. Magampai tanrai. Iya nengka tau de nulle khusyuk e jenne na masalah. Iya na makanja mo jenne ta, insyaallah khusyuk ki massempajang. Wudu itu sangat mempengaruhi sholat. Iya nengka tau majjenne na tuli mannenna. Engka tu nasa sesa e pulung matu abu sika meng nasa. Engka tu nasa maparede wae ka tu apa tu apa makali momon. Majulu mata ae ngerangi matu de na. Oh, awe. Iya ko massempajang iya tu nallupai tu bakal sen reka tellu ni gajero pani ka. Angka tellu ka gajero sujud apa ka kedua. Nallupai maneng iya tu. Iya. Iya. Makanya ko mabbere jama ki kan manyameng. Iya. Tu agama itu, Pak, penting sekali. Loki agguruki, Bu, majelis taklim. Agguruki, Pak, iya makkunrai iya na guruna, insyaallah. Pak, mega tu makkunrai de napahangi, natunda-tunda sempajang, natamani loroi, de nasempajang. Tette 2 pi me nasempajang, halangeng. Tette 12 liwa 15 menne natama loroe. Monroi mabbissa penne, sitengngana siddi, tappa halangeng. Magani ko makkiro. Ah, iya makkunrai makkewe, laisuro tolai sempajanna, ko pajai halangeng matu. Mesti naqada iyaro sempajang lorona, nasaba nadapi i loroe na de nassempajang. Iyanaro yaseng menjaga sholat. Iya ko tadapi loro na halangengngi na lepa tassempajang, tatolaiwi ko pajai. Nah, itu yo poroanewe de na halangeng. Itu nyamanna roanewe de gaga lampu merana, matteru. Iya. Tapi iyana roane de nassempajang bahaya topa. Iya. Iya ko iya, iya moro ibadata tajagairo. Aja tamaselang, iya tu dalle anu pura natoro Puang Allah Taala. Assappa dalle mukki apa engka appalanna massappa dalle. Iya ko meki mega appalatta, namo wai rinumi makkuapahi. Lainung wedding lolongengngi 10 appalang, 10 barakka, tergantung niatta. Iko to mala wae, aja na langsung inung, yakkatenni-tenni jolo naseng tau panrita pahakikie. Nibaca salawa, pura baca salawa, iniakeng, "E Puang, tapancajiangengnga pabbura iya wae ko tame ko ri watakkaleku. E Puang, tapancajiwi iya wae untuk supaya magalaka makkasiwiang. Tapabbarakka iya wae Puang supaya de upigau dosa. E Puang, tapabbarakka iya wae ko winungngi Puang, sumatinuluka makkasiwiang supaya tattambai teppe'ku. E Puang, iya wae ko winungngi Puang, tapabbarakkakanga, tapassalamakenga." Iya ko engka tau pattemeang, cedde-cedde teme, cedde-cedde teme, taniakanni. E Puang, iya wae aja tapassui malalai jalur kencing, tapi okko na pusakku tapassu Puang, aja napanrasa-rasaka untuk mallau lisu lo WC. Nappa bismillah ki, tainunni. Ciddi sibotolo wae, tapi 10 barakka ilolongeng ri lalenna. Nasaba apapun diniatkan, itu akan didapatkan. Yo poi di, wah, mendakan seddi, degaga. Iya. Jadi itu anunna, Pak, Bu. Namo meki manre, makotoro, eh, Puang, iya anrewe ko tame tapabbarakkai. Eh, Puang, iya anrewe tapancajiwi pakedo supaya matedde atikku untuk makkasiwiang. Aja na to makuttu, tajagai iya ko tame anre, tapancajiwi pajaga koria supaya de wakkibua dosa. Illau doangngi, jadi semua yang masuk itu menjadi doa. Ye ko tamai, nabantuki supaya iman tetap terjaga. Makku itu to panrite, empai de na langsung manre, yo po na monri makko kuasi galullu, ya sinai tala coba sih. Ega, imonri pina bismillah, sisenna mappaddiwatta, nappai makkeda Allah Puang. Nappai mainga. Nggih. Ini pentingnya doa. Pak, mega tello umrah, mega tello. Tapi aku ya aja na tello lisu lo umrah. Iya, ku ciceng na sitaung. Maiya tu mega toni. Ciceng 5 taung. Apa mega ega ongkosokna. Mega ega ongkosokna dan ibadah pribadi mi. Nappa dikongka gaga, Pak, ibadah sakkara na to mallau lisu jamai. Tedde tu sakralna. Tatanaini gare tau pammulangnge pole umrah sibawa tau akkatellue nalaoe. Maga pappeneddinna. Padaga. Sakralnya ketika pertama berangkat dan yang berangkat berulang-ulang. De watteangngi lao, de. Makkeda kamaki, makkeda teang ustaz setelah mengumrah. De watteangngi. Tapi engka ibadah makanjala da makkokoe. Aga, tabantui tau kasi-asie. Tabantui pakkapala korangnge, tabantui anak-anak massikolae, tabantui. Apa iyaro mannennungeng appalanna. Engka pondok madrasah e, engka madrasah e mai bangung okko masigitta e. Tabantui iyaro, magi wakkada, iya ko pasantreng ibangung makkuaro, amal jariana tellu. Aga, waladun shalihah yad'ulah. Manessani? Apa anak soleh yang mendoakan? Apa iko pesantren manessa anak soleh, tania anak salah. Anak soleh pasti nilodongangi. Yang kedua, sadakatun jariyah. Manessa sedekah jariah, apa iya ko gurunna mappagguru, anana'e makkapala, appalanna pakkapalae, appalanna gurunna, ipasipulung nialeng tau massidekkae makkibua bangunang. Nasaba de'ga pakkapala, de'to ga guru mappakkapala, karena de'ga onronna. Tasakkamai cedde appalanna ero ko mabbangungi makkoro, liwa eganna, Pak. Makkuani tu nakkeda Nabitta, tau bangungnge masigi yakkibuara bolo ko suruga. Pak, liwa metto eganna appalanna, appalanna pabbangnge, appalanna passarring-sarringnge, appalanna jamaae, appalanna imangnge, appalanna pengurusue, ipasipulung maneng, nappa yaleng. Pada eganna ero, iyalengngi tau mabbangungnge masigi, tapi de'ni kurangi onna appalanna, tapi imangnge de' nalolongang appalang pabbang, makmungnge de' nalolongang appalang imang, tapi tau mabbangung masigie nalolongang maneng ero, pamagai, de'gaga tau bang, de'ga imang, de'ga makmung, de'ga pangurusu, de'ga passarring masigi, kene de'ga masigi. Iyanatu ampai ko engka tau, Pak, mabbangung masigi. Namo massumbang mi, Pak, masigi ta. Massumbang, engka bolata ko suruga, aja tamasenang. Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungang istana ko lalenna suruga. Namo de' tassempajang. Namo de' tassempajang, makkeda de' nassempajang ustaz massumbang. Namo de' nassempajang, engka to bolata, de'mi tatama. Iyalah. Tadampengika. Maparellu saddaku nasaba tellui wilayah nawonroi. Saya 9 hari di Papua, baru ke Kalimantan 1 minggu, baru ke Palembang 3 hari, kembali lagi ke Kalimantan 4 hari, baru ke sini. Iya, 3 hari di Sulawesi Selatan, kemudian kembali lagi berangkat ke Kalimantan. Jadi, maparellu saddakko. Itu gara-gara mic. Tania karena memang ada mic itu yang merusak suara. Ya, rumah tanre setarona madari pakontak, karena magnetiknya terlalu besar, itu menarik kita suara. Itu ada beberapa masjid yang begitu. Jadi itu merusak suara sebenarnya. Tapi manessa mo tangkalinga di? Iya. Kegani gangka rona, Bu? Nallupai ini. Kega gangka? Oh, naingngerang ibu e. Gangka ro mabbangung masigi e. Lolong ka bolana de natama suruga. Makanya assempajangi, tassidekka supaya tamaki nangka bolata. Iya. Tapi engka tu bola, engka tu tai bangunga bola ku suruga, Bu, maka tanre onronna. Okki coppo'na suruga itaro, engka tu buluna suruga. Kega? Tau de'e nappangewang, nappakalangi alena, nasaba ciai sisala. Tau tuju, tau tuju, tapi de nappangewang, nacaurangi alena, nasaba ciai sisala. Makkeda iya cocok ka. Tapi iya ko mappangewangnga, iya sisala ka, taro na mangala. Oh, iya tu tau iya kibbuara bola matanre. Okko ilalenna suruga. Iyo pui di sesa, nasenna mo sala ka ko mewa moa. Ketemu aku atu. Naseng de, aga to, ka to sala to, na de to na to mewa. To mewa moa re. Ah, itu jadi masalah itu. Tapi de to ka kodi. Alhamdulillah, degaga kapang de nakko. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, tau de nagaga tau pada sabbarakenna, de to nagaga tau pada tanrena pappojinna lokko bainena, termasuk Khadijah. Jaji engka nengka Nabitta na terlambat rewe, na de naoto Khadijah bukkarengngi pintu wettunna makketto-ketto. Apa iya ko Nabitta makketto-ketto, alusu ladde. De napada idi. Lai yakkatenni jo pala cak tanga ini rongko. Purapi rongko, napa makketto-ketto. Ya, ya Nabitta makketto-ketto halusu. De na naseng matinro ni, kale matinro memenni. Liuni Nabitta ko yolona pintunna. Pas subui noto Khadijah nabukkai, makkedde Nabitta langsung baui limanna bainena millau addampeng maraja, nasaba makkeda terlambat ka kasi rewe. Ih, coba gare. Yo poka pake ni di khai. Tappa tu makkeda maneng kam namakko makkunrai matinro mate. Itu Nabitta he. Kemudian makanja ladde tu pabburana Nabitta, Khadijah burai, iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko dena namasengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Onro ladde nataro passengara Khadijah, padahal 40 taunna naipubaine ko Nabitta. 25 taung umuru'na Nabitta, kallolo campengnga, pubaine janda, dua akkadua mallakkai, dua to ana'na, Hindu maneng asenna. Engka ciddi ahli sejarah, maponco umuru'na ciddi. Iyanaro Nabitta, napubaine Khadijah di umur 40. Jaji tania tu malolona makkunraie na masengara tania. Makkeda kamaki malolo ka masengara ide. Namo matoa ko makanja memang tui ha. Iya. Iya, de aja takkeda malolo, makai ga malolo de, de naisenga. Iya. Tania tu lolona, aja takkeda matoana ya Ustaz de, tania. Apa Khadijah, 40 taung umuruna, ina makko mani batena Nabitta senga. Magai, iya ko rewa i Nabitta pole maddakwah, rewa i Nabitta pole mammusu, ina tappa yampeha Nabitta nipaliu okko poppanna Khadijah. Okko mettui panna Khadijah ipaliu. Iya. Eka tanaiki, Bu. Biasa mo tapaliu-liu lakkaita ko poppatta. Baine kunru memang. Engka tu dakwah ilmu sekarang yang diterkenal itu, agak dikenal sekarang, ilmu neuroscience. Di sini ada Pak Direktur Rumah Sakit. Menurut penjelasanna, makkeda magi ro Nabitta, na memang ternyata iyaro cekkongnge, okkuiro pusat saraf ero. Kulit luar otak kan hipokampus dengan amigdala itu. Nah, kulit paling lembut itu adalah paha. Ketika dia bersentuhan dengan leher, maka itu menjadi terapi tersendiri. Magi pattinju ko pura mattinju pajai ronde kasiddi, Nialeng es batu nitaro ko cakkonna. Pak macekkei supaya sarafnya tidak tegang. Jadi yako masessai tauwe nipalio ko poppangnge, manyameng tu pappeneddinna. Iyanatu ampai tau sakkaratul maut e ipangkangulu tio ko poppangnge. Supaya manyameng. Lakkaitta ko engkai pole matekko maga, tapalio ko poppatta, Bu, nappa tasapu-sapu ulunna. Makkedai to panritae, iyako matinro yoko poppammu lakkaimu, 15 menne matinro, nacauko sijang yokko onro tinro itu. Hah. Hah. Bu? Bu? Tacoba-cobai gare ko bajai. Iya engkae lakkainna. Tajagai je lakkaitta, Bu. Pak makatoje ga makkunrai. Iya mina magaya wettunna anak dara. Sisenna mapura mallakkai, de najampangi alena. Masussa pappeneddinna lakkainna, nasalai. Wih, janda bani na mabello si. Awe. Magi aja janda bani nappirang. Janda mani nappa, magasanna, massa skincare. Aga gasanna, Bu? Aga sanna? Maskara skincare. Aga? Ai, pajaini pake iyaro, Bu. Engka tu punggawana skincare, sogi maneng, melli bola makaraja. Na dita maneng napake ro. Makkedaki, makanja mege, aga lo makanja naselingkuh matiro lakkainna. Ah, jana. Ega. Iya, pabbalu skincare lagi selingkuh lakkainna, apalagi ko ini. Aja na tania. Makkeda aja na je tana mapute, mapute tapi mabolo pala limanna. Ega, ega. Iya. Iya. Namo maga puteta ko tuli mattamussuki, de to ka passengareng. Tacobani gare, ko mejjokka lakkaitta, kasih senyum lebar. Ale memenni senyum terindah, nappa tasapu-sapu pali-palinna, tapodangi kada salamaki deng, utajangi tu rewe. Tuli nasengaki, engkaki rewe sijaki gare duppaiwi, nappa tapatudang ko kaderae, nappa tatanai, aga waki borangi sayang, kopi, teh atau air putih. Yako makkeda, wae pute bawanna, tabaui sara'na, nappaki lo makkibuarangi, manyameng pappeneddinna. Purai tapalinna ka wae pellana, nappa tapodang, makkeda istirahatki dulu sayang, meka makkibuarangi nanre, meka lo masarayangi anre, tappa matanna pappeneddinna. Monro bolae, iyo poko depa natuda, keo pole, mang napangka, dele betul, masih, masih, mapala, awe, maneng kamana tau makko, na cau-cau wartawan. Pada tuda tau. Kato-kato tu makkunrai pada jasa. Iya. Magi na mega rone nalebbireng ko warkop e, naiya ko bolana. Nasaba iya ko ki warkop e tanai, pesan apa, Pak? Mau ki makan apa, Pak? Iya, pokok ki bolana, ki pole, mau napengka. Awe. Masih sekali membalas. Mau, no, no, no. Kita memang. Weh. Tapi kami tu ketani lakkai, Bu, perlu curigai. Iya. Apalagi ko jokkai de nappau-pau ke bawang, nah, itu bahaya. Idi arone de tu biasa surprise. Ya, ko meki lettu bolata, ta SMS si beneta. Kada ko nak laleng idi, menuju nak lo bola, mungkin sekitar setengah jam, 1 jam nappa ka lettu. Supaya mabbello memang ila beneta. Aja nakkeda surprise. Aga surprise, silalona pole dapurengnge mabolo maneng inga. Aga surprise. Iya. Makanya dalam agama itu pada miko meki lo bolana tauwe tapodangi. Aja takkeda lettu pi nirita, de, tidak boleh kalang kabut. Makanya iya tu biasa wettunna Nabitta yutusu tella yolo, engka jo pala yolo napodangi makkeda melo engka yanu, sianu sibawa, engka nyokko laleng itu untuk menyampaikan, apa dega HP, yo poka kokoka manyameng. Kita menuju rumahmu, OTW. Wah, selesai. Iya, supaya aja nakalang kabut tauwe. Pole de nagaga tau mallagai kamma bainena tapole. Iya, dega gollana, dega kopinna, dega napassadia cappu gasna. Nappa lettu ki nasaddi nakibuarengi wae pella. Niga suro ko lettu bawang. Makiro itu agama mengatur itu. Iya, itu gaya surprise. Jadi penting sampaikan ya, Pak. Maka tiga makkunrai, tapi ya makkunrai makkokko manyameng ya, Pak. HP na manyameng. Iya. Yang paling mega perceraian terjadi makkokko. Apa pada jago maneng ni? Iya, aroanewe dena namaladde manu massessa, apa engkana yaseng laundry. Iya.